arong, Karbi kimi, ahir kimi, nangtum kadokave aphan ta pajir. Jasemet Karbi Anglong Autonomous Council, Branch Secretary Hamren, aningkanvang ta ladak Karbi ningkan kimi talon ponlo, lason thakthak pini nathot ta talon pon atum theklong, kelun kekan kadokave neli klempo. Karbi Anglong Autonomous Council aningkanvang ningkan kimi katalon pon Hamren Branch Secretariat athengno non lun kan dopon bomlo, neli nangpaklang pon bompo, nanglang bomtha, nanglitum hem kedo atum ta nangthekdun nanglitum an nangdun asonpo, dak neli program item mokha nangpaklang pon bompo. Lang pon ik sine. Lun pibom non function lo. Kelun kekan. Laso alun api-ot. Angdeng melody song. Alun kami melody tum. Penang. Anak jangklik asonsi theklonglo. Angin karong lun karjumi. Ningkan kimi katalon. Ning arong aje pen lun karjumi ako. Monit atum amek jang nai mai ko pasi. Ilitum Rintik Koro, lun karjumi. Ade la kata jumbong na, la kan lun la jumbong na. Lun ani lo lagi. Ilitum kachinghon Prem Terang, si ilitum aphan non lun la jumbong. Alangli kelun kejun kachethang penang Karbi film along ta alangsi kelun abang lo. Si ilitum athengno alang lun lun bom. Ilitum arju longlo. Arju pon bompo. Lun tha. Non ilitum athengno korte Prem Terang si lun nangpari pon bomlo. Ilitum Karbi ningkan kimi arni kelun kekan ning karong pen non Karbi atum ta penang aning karong si aning ke-oi atum ta dak si aning kepipi si pini ningkan kimi arni pen ke aning kepi-oi lo pini kevang ningkan ke tum aning aklong pen kachekobir kachechak atum do si neli nangpaklang nangpo. Ini